Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa fi ayatil ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Wa fil hadisil ukhra, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Para hadirin, jamaah pendengar dakwah yang dimuliakan Allah, ubena banbandum lapisan garisan puja dan pujoe, saban sari tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allahu Rabbul Ghafur, ateueh limpahan rahmat dan nikmat beserta karunia-Nya Allah kepada geutanyoe selaku hamba. Walau terkadang-kadang geutanyoe selaku hamba Allah mengakui ataupun tidak, menyadari ataupun tidak, selalu bermaksiat kepada Allah, selalu melakukan perbuatan yang menjadi murka Allah. Akan tetapi, Allah yang bersifat Rahman, Allah yang bersifat Rahim, selalu oleh Allah membukakan pintu-pintu keampunan bagi hamba yang mau bertaubat kepada Allah. Di antara sekian banyak nikmat yang neujok lé Allah adalah dua nikmat yang dapat membahagiakan dunia dan akhirat, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Allah memberikan nikmat yang berupa taufik dan hidayah, di mana dengan dua nikmat tersebut menjadi sumber kekuatan dan kemauan bak pribadi geutanyoe dalam tapeubuet ibadah kepada Allah. Allah pula memberikan nikmat yang berupa kesehatan yang diiringi dengan nikmat kesempatan. Kapan berharganya kesehatan dan kapan pula berharga nikmat kesempatan? Di kutika sehat nyang na bak tuboh tanyoe ka neubalek lé Allah menjadi sebuah kesakitan. Di kutika itulah berharganya sehat. Pajan meuyum mata nyang peungeuh óh watée ka kabur. Pajan meuyum geupinyueng nyang trang óh watée ka klo. Pajan meuyum teuôt mangat tajak, kieng mangat taduek watée keunong peunyempitan saraf. Meunyoe meunan, yoh mantong titipan nyang Allah titipkan nikmat kesehatan, mari sama-sama tajaga kesehatan tersebut. Kemudian seulaweuet meutangke deungon saleuem. Tameulakée bak Allah agar senantiasa Allah limpahkan, Allah curahkan kepada sang kekasihnya Allah, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Rasulullah yang telah menyelamatkan kita umat dari lembah-lembah jahiliyah ke daratan yang Islamiyah. Rasulullah yang telah menyelamatkan kita umat dari ombang-ambingnya ombak kemaksiatan kepada satu tepi pantai yang berubudiyah kepada Allah. Salah ma'as salam kepada al sahabat beliau, kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama yang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu lam kehidupan geutanyoe umat. Tasadari ataupun tidak, taakui ataupun tidak, tarasa ataupun hana, ie mata nyang ru bak mata tanyoe, seurasa-seurasa ie mata nyan gohlom tho. Allah neupeulén saboh lampu nyang cukup berpengaruh lampu nyan di Aceh. Walau lampu nyan na di Jeunieb, tapi hu bansigom donya. Taakui ataupun tidak, terasa. Dan ban mantong na lôn deungoe sahabat lôn mengatakan, "Gurée, adak mantong na ayah, adak mantong na ayah, adak mantong na ayah." Pajan teubiet kalimat nyan dikala sudah tiada. Uroe nyoe tanyoe ureuëng Aceh peureuséh lagée sidom kumiet boh rambot. Dari putéh ikumiet lé sidom sampai masak boh rambot, tapi nyang nikmati asoe rambot bukan sidom itu, tapi makhluk Allah nyang laén. Nyoe kheueh tanyoe uroe nyoe. Maka Allah neupeuduek ayah bak teumpat nyang mulia. Kita hanya mendoakan, "Ya Allah, kumpulkan kami, ya Allah, bersama ayah kami di syurga-Mu, ya Allah." Amin, ya Rabbal. Kemudian kata-kata takzim kemuliaan, yang mulia para ulama, abi, abiya, abati, walid, walidi, abah, tu, ayah, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, majlis taklim nyang na di gampông tercinta nyoe, dan khusus penghormatan yang mulia terhormat kepada walidi, pucuk pimpinan dayah tanyoe dan ketua Sultan Murtadin Bireuen, juga penghormatan takzim lôn tuan kepada imum syik, imum gampông, teungku keuchik, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, seluruh jajaran perangkat desa, sekdes, kaur, bendahara, unsur kepemudaannya, dan banbandum perangkat-perangkat desa nyang hana mungkin lôn atur satu persatu, dan juga penghormatan kepada banbandum jamaah pendengar yang dimuliakan Allah. Yang terakhir, penghormatan kepada abang operator sound system dan kepada Syekh Fadil nyang ban mantong neumeukasidah. Dakwah malam nyoe lam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geutanyoe masyarakat Aceh khususnya, masyarakat yang menunggu datangnya bulan Maulid. Cukup seumangat óh watée kutika ka itamong buleuen Maulud. 2 buleuen, 3 buleuen, 5 buleuen gohlom Maulud, ka tajaga aneuëk binatang, aneuëk manok iték demi keu Maulid Nabi. Artinya dub nan cinta keu Rasulullah. Tapi peureulée taingat bak malam nyoe, khanduri Maulid merupakan bentuk cinta kita kepada Nabi, tapi cinta ke Nabi bukan sekedar khanduri Maulid. Lôn ulang. Maulid merupakan wujud cinta kepada Nabi, tapi cinta Nabi bukan sekedar khanduri Maulid. Kiban cit Teungku, lewat peringatan Maulid kita ambil suri tauladan nyang na bak Rasulillah, tapakai akhlak-akhlak Nabi untuk taba lam kehidupan siuroe-uroe. Lheueh Maulid beuna perubahan lam kehidupan. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Ka na bak Nabi nyan contoh-contoh kebaikan untuk kita contohkan agar kita implementasikan lam kehidupan siuroe-uroe. Keujeuet ureuëng syik lôn nyang dimuliakan Allah. Pajan Maulud mak droeneueh, bunoe uroe nyoe? Bunoe nyoe. Na neumaulud bunoe mak? Maulud karena cinta keu, walau orang lain mengatakan itu tak boleh, tetap kita lawan yang namanya cinta. Sidroe ureuëng inong nyang na di gampông Seumawe, geutham lé mak geujameun, kah nyak bék kameukawen ngon idolah nyan. Karena hati bertabur rasa cinta, apapun bisikan orang tua, kita lawan. Demi cinta keu bang lah nyan, mak ngon yah talawan. Teuma cinta keu Nabi, Wahabi han ék talawan. Nyang meunan tanyoe tamaulud karena cinta Rasulullah. Kita sama-sama suka, kita sama-sama cinta. Keu soe cinta, mak? Keu soe cinta? Oh, piké keu lôn. Biar orang mau bilang apa, memang maulid itu benar. Yang tidak maulid, biar tinggi-tinggi di padang mahsyar. Ah, nyang hana maulid bah meunan geude. Terhadap geutanyoe nyang ka lheueh maulid, apakah maulid kita sudah diterima? Mantong jeuet keu pertanyaan yang begitu besar. Yang pertama, maulid itu mesti berpondasi dengan sebuah keikhlasan. Lôn tanyong bak ureuëng Seumawe nyoe, na neumaulud, na ikhlas na? Nyoe keusalahan bacut sagai, ureuëng inong jiôh dah geuduek. Ha, jiôh. Nyoe ukeue lom meunamu panteng-teng butoe keunoe aju. Ha, karena antara pendakwah ngon pendengar beuna antarasi. Artinya, oh neukhém, deuh kalon igoe, oh nanggok dah teupeu nanggok. Ha, jadi meunyoe lagée nyoe jiôh nyoe beuhaya that pendakwah lagée peutinju tan lawan di Cibangkong. Bak ureuëng agam hana peue tapanggok lagée tapanggok bak tembok. Nyang pertama maulid beu-ikhlas. Na ikhlas nyoe mak? Meunyoe ikhlas lôn tanyong soe lôn neusie manok potong ngon manok gampông. Manok gampông. Hai kon hanjeuet sie manok potong, nyang na péng sit keu manok potong. Leubeh-leubeh lom bék neusie lé manok mirah. Nyan manok mirah mak mi hana paih-paih ureuëng tagun, ngon silop swallow mangat kab silop swallow. Teupeuteubiet u meulasah asoe mangat-mangat, asoe fa, asoe radak nyang mangat-mangat boh u meulasah. Lôn mak, lôn keulileng Aceh tiap tahun, meunyoe u timu ka abéh cut teumasuk na Pangkalan Susu, alèh nyang u barat trok Subulussalam, lôn kalon kon lôn peubandeng-bandeng. Lôn kalon khauri maulud nyang ulak-ulak asoe nyang keu pantai selatan. Mulai phon Aceh Barat, Blang Pidie, Nagan. Nyan awaknyan manok potong ka ikoh 16, iplah dua sagai. Lheueh iplah dua, ipanggang, ipeuduek lam tabeusi. Lôn tanyong ilôn bak gurée lôn i Nagan. Kiban maulud inoe gurée, boh iték masén hai Teungku Syukurullah, 100 boh saboh idang. 100 boh saboh idang. Itanyoe 100 boh ban saboh seumawé. Manok 20 boh peurubah lam idang. Manok gampông nyang yum 150, koh-koh lapan. Manok potong koh dua, lôn tanyong ilôn, saboh idang nyan padum droe ureuëng duek, lapan droe ureuëng duek. Ma meunyoe lapan droe ka payah ba grek po bu. Tapi hana masalah, walaupun dit nyang penting ikhlas. Tapi bék beuteun-beuteun ide nyan tok, man pakon man nak dit nyang penting ikhlas. Adoh beuteun-beuteun dit nyan meulasah hai tem le. Adoh preh-preh ikhlas. Peue man seudeukah 100 ribée, nyang penting 1 ribée ikhlas. Bak preh-preh ikhlas, meulasah tan le-le. Kai lé. Nyang pertama nyang keudua bak maulid bék na ata hareuem. Bék neumaulid hasil curian. Bék droeneuh neupeusieng manok, neupeusieng iték ngon hék. Rupanya iték ngon manok ata geupeusoh ilakoe lam geurupoh gampông blah déh. Hanya keumalon. Alèh nyan bék na lom ata hareuem bak maulid, bék neumaulid ngon péng leupie. Neuturi mak péng leupie. Kon péng lam kalokai. Péng S2 sabu-sabu. Yah, sinyak tanyoe na lewat buklam beuh. Na lewat buklam, na lé sikilo seungoh. Nyan, nyan sikilo seungoh lewat, insya Allah, kon sidroe geumaulud, gampông-gampông geumaulud gobnyan. Hati-hati. Nyoe tokoh-tokoh masyarakat buleuen that. Apabila ada toke-toke sabe yang real tugasnya cuma itu, ijok leumo keu maulud, ijok kaméng keu maulud, bék neutueng. Karena nyan leumo leupie, kaméng leupie, tem tagun hai tem masak. Kemudian teuh lom nyang hareuem berkembang lam gampông, termasuk péng riba. Teuh riba teungku, péng simpan pinjam nyang ka berkembang lam gampông. Rentenir, bank lilin, simpan pinjam, nyan berunsur riba. Tanyoe tamaulud pengen syafaat Rasulullah. Tapi dengan kita bermain dengan riba, bukan syafaat Nabi yang kita dapatkan, melainkan laknat Rasul yang kita dapatkan. Lam kitab Tahrir jilid kedua ada satu matan hadis bab riba. La'ana Rasulullah akalar riba wa muwakilah wa syahidah wa kitabah. Geulaknat lé Rasul ureuëng pajoh riba, muwakilnya riba, wa kitabah tukang tuléh-tuléh, wa syahidah saksi. Hai bi péng nyan teukeudi hana saksi dua lhée droe. Hai teubiet péng nyan meuhat teken, hana tukang keutik, tukang keutik, tukang teken, saksi saban keunong laknat bak Rasul. Keujeuet mak meutuwah lôn mohon bak droeneuh. Lôn yakin na itamong. Rata gampông itamong awaknyan mak uroe nyoe. Nyang ngon Honda Revo nyan na. Revo itam. Na BL keue tan BL likot. I Seumawe nyoe na itamong peue hana? Hana ka na peue hana? Hana. Na, meutuwah bahagia. Nyoe malam nyoe ho ka tokoh-tokoh Seumawe ka hana neupeubuet lé nyoe lheueh dakwah nyoe. Ci coba bank keliling rentenir bék tamong keunoe peugét saboh komitmen, kami tokoh Seumawe, masyarakat Seumawe menolak keras bank keliling, rentenir dan sebagainya. Peugét spanduk beuraya bék tamong, sigoe tamong peuingat, dua goe tamong peuingat, lhée goe tamong hantam. Peugét zikir ata lungkiek meudoa uroe-uroe malam, klik rot ie mata. Hana gét rot cok ie babah cilet. Allahumma dfa' 'annal bala'a, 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 bala'a. Lam gampông riba, riba, riba lam gampông. Ulok-ulok manusia trok keunan. Meuri seungab le geucok péng nyan. Teupimpin zikir lé ureuëng nyoe meukuboh-kuboh ié babah geuh. Sa'altuka ya Ghaffar, afwan wa taubatan. Syekh geutanyoe ka geuklik jamaah, klik teupeu-teupeu mata lah. Sa'altuka ya Ghaffar. Ureuëng sa'altu nyan geuwoe bak acara nyan geutôb péng kredit nyan lom. Senin Hameh tamong lampôh na ulok-ulok ureuëng beureutoh ulok. Nyang malam nyoe sigoe darah na bulut-bulut han bulut keutan. Ya, mak meutuwah, lôn kuteupeue meuri seungab nyoe, nyan ka teupeh keunan bugok sangat meuri nyoe. Ikheun lé ureuëng bak lôn, lôn kheun hai wa keupeue neucok péng nyan. Hai teungku, hana lôn cok péng nyan, han lôn tupat nyang laén cukôp peudeh ka udeb lôn. Nyoe lagée nyan jawaban cupo. Oi, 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 cupo, cupo. Nyoe lagée nyan jawaban. Péng nyan itamong keunoe u Aceh, lheueh tsunami mulailah iteubiet péng beumacam-macam péng. Yoh gohlom tsunami sapeue péng taitamong u Aceh. Ureuëng udeb lam konflik, ekonomi seumpet, mata peuncarian hana bebas. Lakoe tanyoe geujak u blang, han jeuet geucuma tok lam blang. Teungoh geucuma tok aneuk beudé, puap lé po aneuk beudé. Anco tanoh kon bak geucuma tok, bak geucrup-crup bak aneuk beudé. Nyang meukat-meukat ka payah tôb keudè, ka razia, ka sweeping, hana bebas geumita raseuki. Tapi ureuëng Aceh hana maté deuk. Pakon uroe nyoe watée lapangan keureuja ka teuhah, lapangan mita raseuki ka bebas, pakon neumeugantung bak ata riba nyan? Teujawab sudah bak malam nyoe. Putra, pakon ureuëng geuteupeue nyan riba keunan geukarat, geuteupeue nyan hareuem keunan geukarat, geuteupeue sogok menyogok itu tak boleh, kenapa keunan geukarat? Jawabannya hadis Rasulullah. Tafakkuru fid dunya hijabun anil akhirah. Memikirkan dunia tutup pandangan mata ke akhirat. Dikala lam ulée nyang penting beuna asoe rumoh, lam ulée penting beuna Honda, lam ulée penting beuna moto, lam ulée penting beuna rumoh, nyang penting lôn na beulanja, nyang penting lôn na pangkat jabatan, menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai. Pakon? Karena até gobnyan ka bulat lid dunia, maka hana lé teubayang ada bangkit di akhirat, hana teubayang lé ada persoalan di akhirat, hana deuh lé. Pakon? Karena pandangan untuk dunia. Wa tafkiru fil akhirah yurisul hikmah wa yuhyal qalba. Di saat taseumike keu akhirat, geudatangkan hikmah lé Allah, geupeuudeb até nyang ka maté. Ya Allah, lôn akan maté, ya Allah. Akan na persoalan uroe akhirat teungoh. An malihi min aina iktasabahu. Nyan harta pane ka usaha. Wa ma anfaqahu, lheueh na harta ho ka ba. Keujeuet mak lôn ureuëng syiek lôn malam nyoe lôn peuingat. Cukôp hék taudeb lam konflik, hék that-that nangku. Hana bebas ureuëng udeb, tapi hana phét geu udeb. Nyan peulom tinggai Jeunieb nyoe si aneuk beudé rot thong di po. Jeunieb beulimbang teuntèe-teuntèe, tuap lé bak jalan. Deungon teubang Honda iambong M16 beudua. Ibalah lé awak agam idéh dari kawasan Jago Tongkong ngon AK-47. Ibalah lé aneuk muda Seumawé, tisiau. Pakon meunan su, beudé ié pane meusu. Nyan dub nan udeb lam konflik, tapi hana phét ureuëng. Maka mak malam nyoe saboh peusan lôn, bék neukarat hawa nafsu teujeureumus dalam dong. Peuturot hawa nafsu, teungku han habéh, habéh peureuséh lagée tang meubileueng angkang. Sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, sampoe sireutôh, han putôh-putôh teungku an kiamat donya. Yoh masa jeuet keu kuli, adak dibi jeuet keu mandong, lheueh nyan hai teungku, hawa laén lom. Yoh masa goh na gaji, adak dibi beujeuet keu guru, lheueh nyan hai teungku, hawa laén lom. Peuturot hawa nafsu. Sép han sép. Kana HP Oppo, hawa Vivo. Nyang dara-dara kana bak jaroe iPhone 11, iPhone 12, iPhone 13, tak elok kana enggak ada Pro ujong. Beu 13 Pro. Kana rumoh teungoh permanen, rombak peugöt permanen. Ka lheueh rumoh lagak hana paih cèt, cèt beucot thon, lheueh tacèt rumoh ka hana asoe rumoh. Ka jak bloe sofa, han sép-sép. Meunyoe talét nafsu inan keuh teujerumus lam bingkai dosa. Seumoga gampông Seumawe dan tokoh-tokoh Seumawe nyang na pangkat jabatan, keuchik, tuha peuet, tuha lapan, ci peugöt seupakat sigoe, bank keliling, rentenir, bèk tamong lé lam gampông. Cara pike sama-sama. Lagèe tapike cara tapuwoe dana lam gampông. Lagèe tapike cara nyoe péng kana ho taolah, nyoe péng kana jurông toh tapeugöt, nyoe péng kana pageue toh tapeugöt. Meunyoe keunan na cara teumike, pakon keu agama hana cara pike? Iban tokoh. Peue seungab? Nyoe ilôn lagèe-lagèe crah beukah, lakèe meu'ah deuh sigoe dewoe lakèe meu'ah deuh. Lôn na reman bacut, lôn na bacut, lôn na Pak Nasrul na bacut lôn. Lôn reman bacut, lôn na reman. Nyoe mak, lôn mak ureueng meureudu, matahu su meutaga. Ha, jadi peugah haba lagèe crah beukah kon jeuet umi kan? Peue han jeuet manyang hék na gob. Na meuri beungèh na mak. Ha, bit batat ureueng gampông nyoe di. Dakwah malam nyoe woe lam maksud. Meunyoe meunan, nyang peurtama beuikhlas, nyang keudua bèk na ata hareuem, nyang keulhèe bak khanduri maulid bèk na peurbuatan nyang haram. Toh buet hareuem nyang meurajalela bak khanduri maulid meuninggalkan keuwajiban. Ban beungoh cukôp seumangat. Peungumuman. Uroe nyoe teubiet mandum tanyoe meulasah maulid tapreh jamé. Oh, ma garang-garang that. Pak Geuchik deungon bajèe keuchiknya, tuha peuet ngon bajèe tuha peuetnya, peurangkat-peurangkat bajèe peurangkat, nyang aneuk muda bajèe seuragam droe, preh jamé. Nyang beuet bu, beuet bu, nyang bagi ié, bagi ié, nyang bagi keureutah, bagi keureutah, nyang rhah pingan, rhah pingan, nyang sampôh broh, sampôh broh, nyang peugöt peuntas, peugöt peuntas. Tapi sayang, seuleubèh sayang. Beugitu itamong watèe seumayang, saboh-saboh gadôh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha, mulailah. Nyang sakét pruet, ka mulai sakét pruet. Pak Geuchik, sakét pruet, Pak Geuchik, nunggu kita kali, tak ada, insya Allah. Ikah pakon lôn luweue kutoh, Pak Geuchik. Ikah kiban, hana paih sagai nyang meuruoh dan untuk sigoe takira. Peue kira utang? Nyan, tapi alhamdulillah, di gampông nyoe hana. Nyang lôn peugah nyoe keu inoe, pat laén. Lôn yakin meunyoe inoe, insya Allah jamaah limong boh watèe meulasah peunoh saf. Maksud lôn saf peunoh ureueng soh. Ho ka aduen lôn syedara lôn, jangan remehkan solat. Perbaiki solatmu, Allah akan memperbaiki hidupmu. Lôn ulang, perbaiki solatmu, Allah akan memperbaiki hidupmu. Dubna dekat tanyoe ngon Allah, dubnan Allah dekat deungon geutanyoe. Kita sejengkal dekat dengan Allah, Allah sehasta dekat dengan kita. Kita berjalan menuju Allah, Allah lari menghadap kita. Maka jangan sepelekan solat. Neuk, mak, rukon seumayang padum boh, mak? Lhèe. Peurtama, oke, wujud. Seumayang leuhô peuet rakaat, seumayang asa peuet tamah peuet, Allah buka syurga lapan. Seumayang maghrib, seumayang isya, lhèe tamah peuet, Allah tôb nuraka tujoh. Seumayang suboh rakaat peurtama Allah peuampôn desya malam, rakaat keudua Allah peuampôn desya uroe. Makhluk paleng sempurna neupeujeuet lé Allah geutanyoe manusia. Soe peugah? Allah nyang peugah. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah Kami jadikan insan, manusia, fi ahsani taqwim, pada sineugét-neugét keujadian. Rot diri keujadian leubeh keu manusia, rot peunilaian goh teuntèe. Manusia punya akal, punya nafsu, binatang punya nafsu tanpa akal. Rot keujadian gét tanyoe, rot nilai goh teuntèe gét. Umi, manusia na akai peue hana? Na. Manusia na nafsu peue hana? Hana. Na. Binatang na akai peue hana? Hana. Na nafsu peue hana? Na. Mak, Binatang hana akai, tapi watée tapareksa lagée-lagée hi na akai. Teungoh beungoh mak cok breueh dua neuk, mak cruk likot moh, mak hôi manok. Bék ilée gampông Sumawe cara hôi manok kiban. Oh, saban ngon Meureudu si berarti. Kadang inan na laén kadang kan. Cok breueh cruk likot moh, ci hôi manok. Krrr. Ijak manok. Na akai. Soe kheun na? Manok hana akai tahôi ie. Tacok ôn keureundong tahôi kaméng, embek, ijak kaméng. Padahai bék takheun tapi ijak. Tajak u lampôh keudeh u gunong, na tapula bak ubi, na makhluk Tuhan tukang kuh-kuh boh ubi, soe nan nyan? Mister Bai alias bui. Tapeudong honda binéh lampôh, tacok boh lupieng, tacruk ucong bui, tahok-hok bui, idong peue iplueng. Bui hana akai tapi crok iplueng, manok kaméng hana akai tahôi ijak. Manusia na akai? Na akai? Hayya 'alas shalah. Mari kita salat. Nyang geuhôi kaméng peue ureueng? Berapa persen yang bangkit untuk salat? Cit kalon bék sulet lôn sepanjang jalan. Kita mengaku beriman kepada Allah, kita mengaku beriman kepada Rasulullah, kita ber-KTP Islam, tapi tak pernah memuliakan azan. Maghrib bak keudè lagée biasa, kafe-kafe, rek-rek matikan lampu, ureueng lam keudè lagée biasa. Hayya 'alas shalah, mari kita salat. Nyang gureng bu, gureng bu, nyang gureng mi, gureng mi, nyang tet martabak, tet martabak, nyang ngon putu bambu, putu bambu, nyang troh keundaki, troh keundaki. Ho utak ureueng bansa Aceh ka. Cina i Bireuen, Cina i Peunayong, poh 6 itôb keudè, dihormati orang Islam. Tapi kenapa orang Islam itu sendiri olok-olok terhadap Islam itu sendiri? Watée geubi bala, ya akan mulai, "Ya Allah, apa salah kami, ya Allah? Kenapa kami, ya Allah?" Ujong-ujong culok musik ka lagu Rafli. Ah, watée geuyue ibadah han tatém ibadah. Memang Teungku kan survei membuktikan, meunyoe bak seumayang siribée alasan. Beutôi bukon? Ureueng agam alasan sibuk. Ureueng inong alasan lôn meuhalangan. Alasan sibuk sabe. Alasan sibuk diglé, bebe raya tan malée, ka jeuet keu yah tan seumbahyang, bebe raya tan malée, ka jeuet keu yah tan seumbahyang, paki abu. Ha, ureueng agam. Ureueng inong, alasan dilôn meuhé, alasan dilôn meulahé, bebe raya tan malée, ka jeuet keu mak tan seumbahyang, bebe raya tan malée, ka jeuet keu mak tan seumbahyang, ka lalée, ka lalée. Hana lé rasa malée. Lom. Lom. Mbak lagu buet lom. Alasan bah siat teungoh lalée lampôh reuteuek. Alasan bah siat teungoh lalée lampôh reuteuek. Preh jabatan beuôk teuk dang-dang diwoe aneuk. Preh jabatan beuôk teuk dang-dang diwoe aneuk. Pyar ki kashti mein hai. Nyang jeuet kuleh, oh nan toh jeuet ku. Mak, ayah lôn nyang bahagia, ho ka penduduk Sumawe yang sudah Allah berikan akal begitu sempurna, gunakan akalmu pada tempat yang kebaikan. Meunyoe meunan, tanyoe mulai malam nyoe bék lé peugah gob peuhanco agama. Sibuk mengatakan kafir menghancurkan Islam, sibuk mengatakan PKI bangkit untuk menghancurkan Islam. Kenapa kita tidak sadar bahwa hari ini yang menghancurkan Islam itulah kita sendiri? As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat tiang agama. Nyang seumayang peudong agama, nyang hana seumayang nyoe kheueh tukang peureuloh agama. Nyang keujeuet mak nyang hana seumayang tukang peureuloh agama. Tanyoe peugah gobnyoe kafir, Islam dihancurkan lé kafir, hana sadar teuh ureuëng peureuloh agama tatagun bu lé tanyoe keu jih. Ureuëng peureuloh agama tapeukawen lé tanyoe, ureuëng peureuloh agama tajok pantai éh tanyoe, ureuëng peureuloh agama taéh sajan dalam. Tho peureuté tinggai seumayang. Tapi alhamdulillah, di gampông nyoe kon hana nyang hana tinggai. Nah, Na tinggai. Hati-hati, mak. Tapi mak, peusan lôn malam nyoe, walaupun lakoe neuh mak hana geuseumbahyang, teutap wajéb taat keu, karena syeuruga ureueng inong na bak lakoe walau lakoe hana seumbah. Ék neupatéh? Ilôn na majlis lôn tadi di gampông. Watèe lôn peugah syeuruga kita, Bu, ada pada suami kita, Bu, geubantah surah lôn. Teungku, nyoe kon kulawan. Pisah hana patéh lôn. Pakon meunan neupeugah? Neupeugah lé droen syeuruga bak lakoe keu nyoe, Teungku, nyoe. Man lakoe hi nuraka, mungken geujok syeuruga keu tanyoe. Ya, lôn peugah ilôn, soe brat meunuraka lakoe droeneuh ngon lakoe Asiah. Asiah soe lakoe? Fir'aun, tapi Asiah tetap mencari ridha bangunnya hingga beliau menjadi bidadari syurga. Teuma lakoe tanyoe seumawé kon Fir'aun? Ah, rab-rab. Ai Teungku, na lôn deungoe surah Teungku, bahwa lakoe han seumayang lagèe taéh ngon mui. Nyan lagèe surah almarhum ayah aju, adak bui-bui lakoe teuh. Pajan lom taneuk um-um bui nyan, um aju hana peue-peue. Saleh pih hana payah samak. Kon bui lagèe. Mak ureueng syik lôn jamaah yang dimuliakan Allah. Bèk seumayang nan deungoe umi. Nan deungoe puhana. Insya Allah apabila salat mudah baik, Allah akan memperbaiki kehidupan kita. Wah, bak saat lôn bunoe. Putra, bahwa maulid beuikhlas, yang kedua bak maulid bèk na ata hareuem, yang keulhèe maulid bèk na perbuatan haram. Kemudian kembali kepada tema tanyoe. Lahir Muhammad rahmatan lil alamin menjadi contoh lam kehidupan bagi geutanyoe untuk taimplementasikan lam kehidupan siuroe-uroe. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lahir Muhammad rahmat bansigom alam. Lat batat, kayèe batèe merasakan nikmat hadir Nabi Muhammad. Eungkot laôt seunang, cicém lam awan geumbira, binatang lam gunong bersukaria, berkat lahirnya Muhammad, binatang pun terselamatkan. Nyang keujeuet lé lahé Nabi, hanjeuet lé zalimi binatang. Jangankan manusia, binatang tak boleh kita zalimi. Pada suatu ketika, sahabat geupuwoe eungkot meunan contoh. Geujok eungkot bak peurumoh, entah putra lalée peurumoh sahabat eungkot ipajoh lé miong. Beungéh peurumoh sahabat nyan keu miong, geukurong miong seulama lhée uroe lhée malam hana makan-makan minum. Uroe keupeuet miong maté. Neubeudôh sahabat neulapor bak Rasul, "Ya Rasul, peurumoh lôn geukurong miong maté lhée uroe lhée malam hana makan minum." Geukheun lé Nabi, "Peurumoh gata asoe nuraka." "Ya Rasul, peurumoh lôn na diibadat, na itaát keu lôn, walau diibadat, walau itaát keu gata, karena menzalimi binatang menjadi penghuni neraka." Lôn nak deungoe bak ureueng inong seuneubok seumawé nyoe. Mak seulama neumeuudeb, padum goe na ipeugö piampôh cong miong? Hana. Hana. Ah, kadang pih hana, tidak kupatis. Mak, miong na akai peue hana? Hana. Hai Teungku, kok sakét até ku. Ulée surée ipuplueng lé miong. Kupeugah bak ayah sinyak, "Hai ayah, hai, neujak u pasai beutrok u Jeunieb, neumita ulée surée, keuneuk peugöt kuah asam keueng beumeukeutam mangat. Kok brat hawa ngidem." Beudôh ayah sinyak mita nyan ancam lom. Nyan neueu neuh, meunyoe ulée surée hana puwoe, ulée-ulée droen bèk toe keunoe lé. Cinta geutat-that keu ulée surée. Paih geupuwoe ulée surée lakoe, teungoh geubeusi-beusi eungkot meuklik di sinyak. Geukubah eungkot bak pintoe ngon sikin inan, geujak ayôn sinyak. Alhamdulillah sinyak makmu. Peuet boh ayôn ban peuet boh sabe-sabe lam ayôn. Gayôn nyoe iklik jih, gayôn jih iklik jih. Paih geujak u likot, eungkot kon gobnyan peusieng, mie nyang peusieng. Nyang na gob nyang poh, pah, pih sigoe, tap keunong pah, patah miong, anda berdosa. Hai Teungku, kai pajoh, kiban hai pajoh, eungkot eumpeuen mi, na miong hana galak keu eungkot. Meunyoe na miong seumawé hana galak keu eungkot, payah peuubat nyan miong keunong covid uroe nyan. Ya, mak meutuah. Beukak watée saat eungkot eumpeuen miong, miong na akai. Miong hana a, tanyoe po eungkot na akai. Tanyoe po eungkot na akai, peubeuéh droe keu miong hana akai. Lôn tanyong, soe brat hana akai nyang na akai, tabandeng hana akai cit ta akai. Brat hana akai nyang na akai. Meunyoe meunan malam nyoe, bék peubeungéh droe keu binatang. Walau leumo ipajoh padé, walau kaméng ipajoh padé, walau binatang gob ipajoh tanaman tanyoe, bék peubeungéh droe lé keu binatang, karena binatang hana huköm, dia tak punya akal. Nyoe deungoe beugét keu po binatang, pengumuman khususan ditujukan kepada po binatang nyang na di Seumawe. Apabila leumo droeneuh, apabila kaméng droeneuh ipajoh tanaman gob, huköm lagée huköm cu payah bayeue ata gob. Ijak leumo ipajoh padé gob 2 mete, andai geukoh 2 mete nyan iteubiet padé 10 aré, wajéb bayeue ata gob 10 aré. Teuma lôn kalon uroe nyoe lam gampông idéh bak lôn kon inoe. Lôn kalon ka kreueh su ureuëng po binatang ngon ureuëng meublang. Peue geukheun lé po binatang, aci ka pageue keu han ijak. Di po blang pih bangai aci ka ikat pane ijak, ka jeuet keu soe deh. Lôn peugah malam nyoe, hana wajéb pageue lampôh, hana wajéb pageue blang, nyang wajéb ikat binatang. Lôn tanyong bak droeneuh mak ayah lôn, watée saát padé ipajoh lé leumo, leumo nyang jak bak padé, peue padé jak bak leumo? Leumo jak bak pa, meunyoe meunan nyang taikat, nyang meujak-meujak, peue nyang dong keudroe? Ah, keumpat padé. Hati-hati, nyan ék leumo droeneuh bak jalan ito, meulabô gob ék leumo droeneuh, kuto moto gob, kuto Honda gob, ipo u Cong Luweue gob, ipo u Cong Jakrong gob, gara-gara ék leumo droeneuh, nyan droeneuh desya zalim. Na muphom cupo. Oh, cupo na muphom. Oh, jiôh that. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, lôn bangga malam nyoe. Kôb awai ék dakwah malam nyoe. Poh 9 15 ka ék. Beureh gampông Seumawe. Ha, ka beureh. Ulée sakét tangan. Ha. Ha, beuka. Lôn ka lôn pujoe bangga lôn malam nyoe. Jadi ubena gampông nyang ka lôn jak begitu cepat agenda malam nyoe. Dak geutelepon tanyoe gurée neulangkah bak awai tapajoh khauri cocok. Ladôm na gampông nyoe gurée bék teulat-teulat trok meugreb keunoe Teungku. Lheueh tapajoh bu tom lagi cara ju. Ha, lheueh pajoh bu trek, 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 poh 9 meulai cara. I teungku meulai meugreb keunoe meunasah. Sampai bak guru alia ipeuék kasidah na kasidah meu-16 boh sapo ipeuék teungku poh 10 lewat. Meugreb beuna keunoe Teungku. Meugreb keunoe. Tentang teungku hana buet laén. Tapi malam nyoe is the best, mantap gampông nyoe. Ha, poh 9 ka taék, poh 11 ka tawoe nyoe. Ha, that, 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 that. Mak ureuëng chik lôn nyang dimuliakan Allah, ék mak deungoe mantong. Ha, maka iktibar nyang pertama, binatang bék lé tazali, na deungoe peue hana? Nyang keudua, ambil iktibar bak suri tauladan Rasul, Nabi Muhammad sifatnya mudah memaafkan kesalahan orang la. Bak saboh uroe Nabi geutanyoe neuwoe bak saboh teumpat. Neupiôh iyup bak kurma, neumeuleupie-leupie, neumeudirui-dirui. Sehingga lewat sidroe Yahudi ipantau na Nabi iyup bak kurma. Biasa Nabi neujak ngon sahabat, tapi bak uroe nyan Nabi seorang diri. Maka idekati lé Yahudi nyan akan Nabi Muhammad. Begitu trok Yahudi bak Nabi, icok pideueng ipeuduek lé Yahudi bak takue Rasulullah. Peue ikheun, "Muhammad, beureukan kajak sidroe Muhammad. Malam nyoe kah sidroe beureukan ngon sahabat kajak. Nyoe pideueng Muhammad ka na bak takue kah. Meunyoe lôn tarek pideueng nyoe Muhammad, putôh takue kah Muhammad. Ci jaweueb Muhammad, soe nyang bantu kah malam nyoe Muhammad?" Nabi geuseuôt deungon rileks dan santai, "Tidak ada satu manusia pun yang mampu membantu diriku kecuali Tuhanku yang Ahad, Allah Subhanahu wa Ta'ala." Óh neukheun nama Allah lé Nabi, rhot pideueng nyang na bak jaroe Yahudi, geusambot pideueng, geubeudôh Nabi, geupeuduek pideueng bak takue Yahudi. Geukheun Nabi, "Bunoe katanyong bak lôn, inoe kutanyong bak kah. Meunyoe kutarek pideueng nyoe putôh takue kah hai Yahudi, soe bantu kah?" Bak watée nyan iklik Yahudi nyan dan su-su ka mulai ubeuet. Nyang keujeuet mak ureuëng watée talo ubeuet su. Nyoe uroe nyoe gohlom soe talo, gohlom soe meunang, su bue-bue raya sapo. Buah, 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 buah. Plok talo lam keudè kupi, meusoe dayong tali. Hai maksud talo bola, maksud lôn main pikir bola laén. Maka peue kheun lé Yahudi nyan, "Muhammad, hana nyang bantu lôn Muhammad. Tidak ada satu pun Muhammad kecuali engkau memaafkan kesalahanku, wahai Muhammad." Itu sifat Nabi. Pideueng ka ipeuduek bak takue, kheun Nabi, "Engkau kumaafkan." Bék lé mulang lagée nyoe rupa. Ibeudôh Yahudi nyan itugom jaroe Nabi, "Muhammad, tapeutamong lôn lam agama gata. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul." Akhirnya Yahudi masuk Islam. Peue treuk iktibar nyang tacok lé geutanyoe ureuëng Seumawe. Sebagaimana Muhammad mudah memaafkan kesalahan orang lain, tanyoe pun uroe nyoe beujeuet keu ureuëng nyang tem peumeuáh keusalahan gobnyan. Deungoe mak. Ireuneuh bék neusangka, ban hana kupeumeuáh bah beujrai, efek woe keudroe. Ureuëng nyang han tem peumeuáh salah gob, walau gobnyan ka jatah tamong syeuruga, ka na bak pintoe syeuruga, tapi han jeuet-jeuet geutamong lam syeuruga. Pakon? Cukôp ramé ureuëng likot, jak seutôt gobnyan untuk meuleupaskan keusalahan mereka. Lôn boh saboh cuntoh, nyoe cuntoh nyang deuh lam ulée lôn, keubeh buet singoh di akhirat nyang kiban cuntoh beutôi. Watée saát teungoh neubuka-buka pintoe syeuruga, meunan lah gambaran, trok ureuëng likot, "Wahai cukak lôn, neudong ilée, bék lé tamong." Tapeue likot, "Soe kah?" "Lôn." "Soe lôn?" "Lôn si Erlina." "Erlina toh, seuneubok Seumawe. Peue buet ka seutôt-seutôt lôn, neupeumeuáh lôn, peue salah kah nyang cu iték droeneuh uroe nyan lôn." Keuh. Ka trok ureuëng agam, "Bang Leman, neudong ilée." "Soe kah?" "Lôn Sidin." "Sidin toh?" "Sidin Rambong Payong." "Peue na?" "Ka peumeuáh lôn." "Peue treuk?" "Nyang chat-chat awak inong kah jameun lôn." Nyan hana preh lé, singoh inan di hambo teuh. Ka, nyang keuneuk peugah peue treuk, han jeuet-jeuet tatamong syeuruga meunyoe gohlom tapeuglah keusalahan orang la. Lôn boh cuntoh nak geuilop lam ulée saboh. Lakoe droeneuh keuneuk beurangkat u Medan, na tugaih 10 uroe Medan. Neupeuteubiet linto bak simpang, seutôp moto bus untuk jak u Medan. Watée na peuék moto linto, neuba aneuk dua boh, si adék saboh nyang umu 4 thon, si kakak nyang umu 7 thon. Keubeutulan aneuk nyang paleng lengket ngon ayah si adék. Watée ayah ka lam moto, kira-kira si adék iklik peue han? "Ayah, ayah, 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 jangan lama-lama kali pigi. Adék nak mau rumah mama." Ayah sayang keu aneuk, geukheun bak supir, "Bang, neupreh sigoe sen jeuet." "Pakon?" "Sinyak lôn iklik." Kheun supir, "Göt, treun laju." Rab geutreun geukheun bak aneuk, "Aneuk, hana treb ayah jak. Paleng-paleng 10 uroe ka ayah woe. Peusan ayah bak adék, adék beugöt ngon kakak beuh, göt ayah. Adék beugöt ngon mamak beuh, göt ayah." Muah geutuwah. Lheueh geutuwah ulée adék, geuék lam moto, tuwoe geutuwah ulée si kakak. Ka iklik jih. "Ayah, peue jahat. Adék geutuwah, tanyoe hana, peue lôn kon aneuk droe, oma tupéh yah lagée nyan." Geukheun lom bak supir, "Oh, bang, siat treuk. Neupeuidhin lôn kutreun siat treuk, alèh nyan kuék lom." Palak supir ikheun, "Jadeh kajak peue han?" "Jadeh." "Beugah, treun laju." Rab geutreun, lheueh geutuwah si kakak, blub geuék lam moto, ka iklik peurumoh. Han mungken bak simpang, hai, lah beuguan. Ujong-ujong cok aneuk-aneuk peurumoh woe lam gampông, ék trok Medan. Pakon han trok gohlom glah ngon ureuëng ili, begitulah gambarannya syurga. Dan dikala kita tidak memaafkan kesalahan orang lain, orang lain pun tak boleh keluar daripada neraka. Pakon? Itamong lam syarat taubat gob, peumeuáh bak tanyoe. Pakon meunan Teungku neupeugah, ka, woe keupada taubat. Berbicara taubat, berbicara dosa. Berbicara dosa, ada dua dosa kita. Ada dosa dengan Allah, ada dosa dengan manusia. Ha, boh bèk ilèe malam nyoe nyang kawan nyang ka trok-trok keunoe, na nyang hana meudosa? Hai, na nyang hana meudosa? Bandum tanyoe na, dikala kita punya dosa, kita ahli maksiat, patut tidak kita minta syurga sama Allah? Na cocok lagèe syurga bak Allah, sedangkan tanyoe ureuëng maksiat, na cocok? Maka peureulèe keupada tau. Ilahi lastu lil firdausi a'la, wala aqwa ala naril jahimi. Ya Tuhan lôn, syurga keu ulôn hana patot. belakang, han ék ulôn theun watée neutot. Keudepannya, ya Allah, neutueng taubat lôn, neupeuamphon desya lôn. Meunyoe meunan, tubu ilallah taubatan nasuha. Desya ngon Allah leubeh mudah tataubat tabandeng desya ngon manusia. Desya ngon Allah secara garis besar tiga syarat taubat. Deungoe beugét. Yang pertama, benci terhadap dosa yang pernah kita kerjakan. Yang kedua, menyesal seabeh-abeh menyesal ateueh perbuatan dosa nyan. Yang keulhée, cita-cita tak kembali kepada itu dosa. Allah Maha Pengampun. Beudôh poh 1 malam, manoe taubat, seumbahyang sunat taubat, istighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Lieng jaroe peugah bak Allah, "Ya Allah, neubuka pintoe keuampunan keu lôn, ya Allah. Umu lôn ka 45 thon, tapi gohlom lôn turi Droeneuh, ya Allah. Umu lôn ka 40 thon, ya Allah, lôn biarkan aneuëk peurumoh lôn lam murka keu Droeneuh, ya Allah. Lôn biarkan aneuëk lôn hana paham agama Droeneuh, ya Allah. Lôn biarkan peurumoh lôn teubuka aurat, ya Allah. Ya Allah, lôn lalée ngon keuhidupan dunia. Limong boh watée seumayang lôn kuba, ya Allah. Majlis taklim mantong lôn jak, uroe nyoe lôn meunyeusal, ya Allah. Andai kata jeuet lôn atret watée, han lôn bloh keunan, ya Allah. Beunci lôn keu buet nyan, ya Allah. Meunyeusal lôn, ya Allah. Neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Allah Maha Pengampun. Nyang muda-muda, ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Meuploh juta ka abéh péng keu chip paléh nyan meunang tantong meusigoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe aneuk muda, ya Allah. Meukeureuja meumutoh uroe malam, tée uroe Minggu sabe kuak ba keubeue kleuet nyan, ya Allah. Allah Maha Pengampun. Ya Allah, kadang-kadang desya kamoe, ya Allah, kon kamoe mita desya, ijak intat desya u rumoh, ya Allah. Watée diintat, hana kutueng laén pih tan, ya Allah. Biasa ijok ju sidroe 200, kamoe peuet mi rumoh 800 ijok, ya Allah. Iwoe tim nyan ijak lam tim laén ijok lom, ya Allah. Nyan peue ijok, ijok ju lé hom lé. Ya Allah, nyoe karab lom sang buleuen 11 ka mulai bagi-bagi lom, ya Allah. Kucok peubék, ya Allah. Hati-hati, Imam dua. Nyang keujeuet, dosa apapun kita kerjakan, lebih besar ampunan Allah. Yang kedua, dosa menyangkut ngon manusia. Nyoe nyang paleng hék. Tamah syarat saboh treuk, jak lakée meuáh meunyoe na takheun keu gobnyan, na tazalimi gobnyan, pulang ata gob meunyoe roh tanyoe ureuëng cu ata gob. Jak bak gobnyan jok pulang ata gobnyan lakée meuáh. Na taupat lakée meuáh nyan bak masalah upat. Terjadi khilaf pendapat dua droe pakar tasawuf, Imam Al-Ghazali dan Syekh Hasanul Basri. Pendapat Imam Al-Ghazali menyangkut dosa upat tanyoe ngon gob, óh lakée meuáh meusti sebutkan isi upat. Kak, neupeumeuáh lôn, Kak, lôn desya ngon droeneuh. Peue desya? Na lôn upat droeneuh. Peue ka upat? Lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Payah peugah. Lôn tanyong bak ureuëng inong nyang na yub tenda. Meunyoe lagée nyan cara lakée meuáh, ék teujeuet peugah mak? Beuraya su, ék teujeuet peugah? Kira-kira han teujeuet peugah, mulai singoh beungoh, bék lé teuhah babah neukheun keu gob. Sabab lôn peuingat, buet paleng mangat lam donya dua macam, pajoh ata pré ngon kheun keu gob. Ingat mak, buet meu-upat hana payah mukadimah, hana payah peuhormatan. Asai lewat ureuëng hana paih mata teuh meusigoe laju, mata-mata, babah-babah sigoe cincu cong ureuëng nyan laju. Hana payah peuhormatan, peuhormatan lôn keu inong Pak Geuchik. Peuhormatan lôn keu inong Teungku Imum, sama-sama taupat inong sekdes, hana payah ku. Hati-hati mak. Ka, ini pendapat Ghazali. Kalau pendapat Syekh Hasanul Basri, geukayét. Apabila upat nyan gohlom jipeutrok bak ureuëng nyang taupat, óh lakée meuáh, hana payah sebutkan asoe upat kareuna gohlom jipeutrok. Meunyoe ka jipeutrok, teutap payah peugah asoe upat kareuna ilat ka jipeutrok. Keujeuet paleng hék lakée meu'ah, hati-hati mak meutuah. Ureuëng syiek lôn nyang berbahagia. Ka dua kesimpulan. Yang pertama, bék zalimi binatang. Yang kedua, udeb cok akhlak Nabi yang mudah memaafkan kesalahan orang la. Mi, ayah, gurée neupeuizin nyoe ka lôn duek hana lôn beudôh lé. Kursi pih kursi pre, kompanye hana payah meurumpok kursi. Jadi lôn duek siat. Leulah that mak. Tiep malam hana piôh nyoe singoh beungoh lheueh suboh tigon gah keudeh u blang Pidie. Sehingga tinggai Pidie trok blang keudeh. Ha, blang Pidie ho. Nyan, blang Pidie tamuta-muta tawoe rhot blang Geujren, rhot keunoe Meureudu tajak u Banda, rhot u blang Padang. Plok maté u blang Padang maca sagoe rhot keudeh buka. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, nyang keulhèe, tacok iktibar lewat lahir Muhammad. Lahir Muhammad di teungoh-teungoh kehidupan bangsa jahiliyah yang begitu biadabnya, yang begitu kurang ajarnya. Udeb jahiliyah nyoe meukelompok-kelompok, udeb jahiliyah nyoe meukabilah-kabilah, awaknyan udeb meufirkah-firkah. Maka Nabi lahir, Nabi berdakwah, tantangan rintangan dihadapi Nabi, berhasil dakwah Nabi. Walau tantangan begitu berat, putra berhasil, Nabi berhasil mempersatukan jahiliyah yang pecah belah daripada pecah belah jahiliyah menjadi satu lam bingkai Islamiyah. Dari menyembah berhala Lata wal Uzza, akhirnya mereka menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iktibar nyang tacok lé geutanyoe ureuëng seuneubok seumawe. Putra iktibar tacok teungku, sebagaimana lahé Nabi neupeusaboh umat, mari seumawe malam nyoe beubersatu, bék tre-bre lagée saboh ma saboh yah, beumeusaboh. Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum. Hanya saja mukmin bersaudara, maka tameujroh-jroh sabe mukmin, bék paké-paké, bék dawa-dawa. Nan deungoe peue hana? I gampông Seumawe na paké-paké ureuëng? Hana. Na dawa-dawa ureuëng? Hana. Na meuyeueh, insya Allah. Paké ureuëng siuroe leueng. Iji paké ureuëng lhée boh faktor. Yang pertama paké faktor harta, yang kedua paké faktor tahta, yang keulhée paké faktor wanita. Harta, tahta, wanita penyebab kehancuran. Soe peugah kon? Roh ureuëng inong lam kawan. Nyang dipike hana roh droe tukang panco gob roh. Harta adoe ngon aduen reugam boh soh bak uek harta warésan, beutôi bukon? Rayeuk keu aduen, ubeuet keu adoe, rayeuk keu adoe, ubeuet keu aduen. Gét lampôh keu aduen, hana gét lampôh keu adoe. Contoh, lampôh na lampôh saboh binéh jalan Medan Banda Aceh. Mak ayah hana lé, awaknyan tinggai dua, agam bandua. Kheun agam abang, "Hai dek, keupeue ta-eu gurée ari peurae lampôh biôk? Tapriek ju dua, kacok kah sikhan, kacok keu lôn sikhan. Nyang ikeue kucok keu lôn," kheun abang, "nyang likot kacok kah." Kheun adek, "Oh bang, bék meunan. Masa ukeue keu droeneuh kon meuhai ikeue binéh jalan, lôn likot hana yum. Iraneuh bang geupeukuliah lé mak jameun jeuet keu guru neuh, na gaji neuh. Adak meudeh neubi ukeue keu lôn, ka tan gaji meuhai meuyum lampôh, neucok likot keu droeneuh, adak murah-murah itôb lé gaji neuh." Kheun abang, "Adek, lagée abang atô cok. Atau meunoe bang, taplah saré ju ukeue likot bandua teuh." Kheun lom abang, "Na katong lagée kuatô, ilôn kacok han katong kubah inan." Palak dak adoe. "Meunyoe meunan tutoe neuh bang, droeneuh kon bang lôn donya akhirat." Kheun bang, kheun adoe, kheun bang, "Ikah pih ka adoe lôn. Bang, ingat beuh, maté droeneuh han kujak, maté lôn bék neuwoe." Nan deungoe. Kheun bang, "Ikée lagée kah lé. Maté lôn han kujak bak kah, maté kah bék kajak bak lôn. Maté lôn han kujak bak kah, maté kah bék kajak bak lôn." Kiban tajak ka maté. Bék lé makna ureuëng paké ngon harta lagée nyan peue hana. Rumoh blah noe hana paih ngon rumoh blah déh. Bak peutupat jeuneurok pageue. Rumoh blah noe hana paih ngon rumoh blah déh. Gara-gara rhot ié ujeuen bak seurayong jeuet keu dawa jeuet keu paké. Intinya paké gara-gara rumoh tangga krek-krok lakoe peurumoh gara-gara peue harta, gara-gara péng. Meunyoe lakoe le péng le peue geupuwoe, jiôh kon peurumoh teuhieng-hieng. Ayah ka neuwoe, ha? Hana eungkot ayah, ha? Ya Allah, ayah hana eungkot. Ha, gok deh. Aci teuguwoe sidroe geumeuapi-api ngon tapak geujak. Geujeungeuk lé peurumoh. Ka geuwoe. Hana geupuwoe meuteupeu. Ka bunoe ka dukong rumoh nyan. Amdeh geupuwoe juh-juh saboh. Sapeue tapubuet lakoe-lakoe bangai. Nyan na ureuëng kheun, tapi kon ureuëng inong inoe. Geupeugah Pak Geuchik meunoe bak lôn, ureuëng inong seumawé nyoe kok gok-gok akai keu lakoe mak kan? Brat deh gok akai. Ya, mak meutuwah, keujeuet ngon péng karu. Rumoh tangga göt ngon péng, karu ngon péng. Gampông göt ngon péng, karu ngon péng. Na gampông karu ngon péng. Tokoh ngon tokoh han item paih, bak teumpat péng gampông. Aneuk muda ureuëng tuha han item kap meuyue-meuyue sabe bak péng teungét keunoe teungét keudeh. Hana paih ngon péng. Riôh sabe riôh ngon peurumoh cukôp kayém, na péng keu aweueh ka tan breueh lam tem, aneuk teuh meuglang peurumoh meuangén meunyoe tan sen. Meunyoe tan péng lam kéh keunoe keudeh, ulée reuneng, rot ruweueng bintéh ditamong angén, meunyoe tan péng. Ho ka cut bang lôn bang, beda that rumoh tangga uroe nyoe bang ngon jameun bang, tapi hana mandum, Arab-Arab mandum. Peurumoh tanyoe udeb ngon fashion bang, gaya hidup luar biasa, walaupun teuma bungkôh masen bang. Taeu gaya peurumoh, ya subhanallah, sang-sang tinggai kota metropolitan, padahai Seumawé tinggai. Gaya peugah haba nyan asai ka pesta kaum layi, hana péng mutang nyang cok bajée ngon besti beusama. Gob peukawen aneuk tanyoe ilham, na peue urusan? Tapi ka ureuëng gampông nyoe, inoe sapeue tan pat laén. Ha? Meunyoe peurumoh jameun, mak-mak tanyoe jameun teuh hana péng ngon bloe lip, bungong limeng geutop-top jeuet keu lip. Inoe hana, beuna péng ngon bloe lip, hana paké pih jeuet. Lip nyang berlabel, nyang bermerek. Paléng hana tingkatan paléng bawah ya Maybelline lah bloe. Ha, meunan si budak, mak tanyoe jameun jeuet Johnson My Baby. Inoe han jeuet lé, skincare. Nyang na lambang SS Sheila Soki. Hancur masa depan kita. Tapi ureuëng inong inoe Seumawé hana. Nyan meunan mak. Nyang keudua paké ureuëng gara-gara takhta. Tiga piléh keuchik, tiga meulhö lam gampông. Tiga piléh dewan, tiga meukab. Nyang duek dewan gob, nyang duek bak parlemen gob, nyang cok gaji gob, nyang duek lasé gob. I awaknyan sabe-sabe partai, i muwawa, i meukhém-khém. Tanyoe i lapangan, bak peuthon awaknyan ék parlemen, rela rôb droe lam neuraka. Peue urusan nyan? Ék bupati, ék bupati meukab, ék gubunur, gubunur meukab. Nyoe ka mulai masa meukab. Lôn peuingat malam nyoe, hana rayeuk peukara politik, hana rayeuk piléh keuchik, hana rayeuk piléh bupati, hana rayeuk piléh gubunur, nyang jeuet keu masalah putra, la yadkhulul jannah qati'ur rahim. Allah peuhareuem tamong syurga ureuëng nyang peuputôh taloe persaudaraan, walau geuibadah tiga. Walau geujak haji tieb thon, geujak umrah tieb buleuen, Arab iteubiet KTP Arab Saudi. Teutap han tamong syurga meunyo putôh taloe persaudaraan, han tamong syurga. Nyoe lôn peuingat malam nyoe neuteurimong, alhamdulillah, han teurimong pih hana urusan. Nyoe politik, Bireuen piléh bupati, u Banda Aceh piléh gubunur. Peusan lôn saboh malam nyoe, kita hidup di alam demokrasi, kita punya hak dalam memilih siapa pilihan hati. Meunyoe meunan, berpolitiklah yang bijak, bék taroh dendam, bék taroh permusuhan. Kita bersaing bukan mencari musuh, maka berpolitiklah beugét. Tanyoe meupolitik nyoe aduen lagée tamsé ureuëng meukat, maséng-maséng peulagot barang lam kidée droe deungon catatan bék peubrok-peubrok barang lam kidée gob. Peugah laju ija bajée kidée lôn lagak, nyoe barang impor, nyoe katon pulan, nyoe katon pulen, nyoe katon minyeuk, nyoe katon apui, nyoe katon ié, peugah laju. Lagak that barang nyoe meunyoe neucok keu bajée, glu bajée. Insya Allah meunyoe itôh ujeuen teutap bulut. Ha, peugah laju. Tapi syarat bék bloe-bloe ija blah deh nyan hana jeulaih ija nyan. Nyan ija-ija pengkhianat. Hanjeuet. Nyang keudua, tanyoe politik, i tanyoe lagée tanyoe, i gob lagée gob. Sebagaimana tanyoe han tatem lagée gob, sabab i tanyoe na ata droe teuh, i gob pih han item lagée tanyoe, i gob pih na ata droe. Nyoe kon, i tanyoe jeuet lagée tanyoe, i gob ka han jeuet lagée gob. Na bangai ureuëng. Oi! Ya agam-agam muphom, ureuëng inong jareueng meunan-meunan, ureuëng agam. Duek keudè kupi peugah po nyoe hana paih, po jéh hana paih. Aduen, raneuk hanya sebagai pengusung, raneuk tukang bantu untuk mengantarkan mereka nomor satu di Bireuen, untuk mengantarkan mereka nomor satu di Banda Aceh. Tapi bék bak neupeuék gob lôb droe neuraka. Peue seungab? Na itamong mak lam geupunyueng na mak. Aduen. Aduen meutuwah. Teuingat lôn saboh kisah. Sok nyoe itanyoe sikon ureueng ibadah, nyoe kon teugarak meuratéb, nyoe kon retak-retak ureueng meuratéb nyoe. Ada seorang pemuda ahli ibadah masa Khalifah Malik bin Dinar. Di mana buet aneuk muda nyan tiep uroe tawaf Ka'bah, malam khatam Quran. Uroe tawaf Ka'bah, malam khatam Quran. Kira-kira na gét buet nyan peue hana? Gét. Na sidroe ureueng kaya binéh kota Meukah. Geuneuk teubiet u luwa kota, han geuteujeuet jak na seudikit bingkisan harta, takot irampok lé peurampok. Maka neubeudôh neujok lah harta nyan bak aneuk muda nyang tawaf Ka'bah. "Wahai anak muda, na lôn syekh, lôn titipkan harta lôn bak droeneuh, neujaga siat, lôn teupeue neuh amanah, eunteuk lôn woe lôn cok." Oh gét, Abu. Ém punya harta neujak u luwa kota, berlalu waktu, berlalu masa, pemilik harta kembali ke kota Mekah. Aneuk muda nyang bunoe tawaf Ka'bah ka hana deuh lé. Pareksa punya pareksa, ternyata aneuk muda nyan ka meuninggai. Meutamah teumakot gobnyan, "Ya Allah, ho iba harta lôn?" Neubeudôh lah po harta, neujak bak Malik bin Dinar. "Ya Malik, aneuk muda nyang bunoe tawaf Ka'bah, aneuk muda nyang bunoe khatam Quran na ijak-jak bak droeneuh." Geukheun lé Malik bin Dinar, "Pakon meunan tatanyong? Na lôn titipkan harta lôn bak aneuk muda nyan, tapi jih ka meuninggai. Hana lôn tupat pat ipeuduek harta lôn nyan." Neuseuôt lé Malik bin Dinar, "Bék gata gundah, bék gata geulisah. Beudôh gata seupeurtiga malam akhé. Jak lé gata antara Rukun Yamani ngon makam Ibrahim, inan teumpat titik kumpol roh-roh asoe syeuruga." Maka geubeudôh, geujaklah kira-kira meunyoe surah tanyoe inoe, poh teungoh 4, poh 4 meunan lah, ataupun poh 3. Neudong teuk antara Rukun Yamani ngon makam Ibrahim, meugeuhôi treuk, "Wahai Pulan bin Pulen." Geujeungeuk hana deuh lom, hôi lom. "Wahai Pulan bin Pulen." Dari poh 3 geuhôi sampai suboh meusaboh roh tan deuh. Geubeudôh geuwoe. "Ya Malik, hék lôn hôi-hôi buklam hana item deuh meusaboh roh." Kheun Malik bin Dinar, "Jak lé gata bak babah mon beuruhut idéh i nanggroe Yaman. Nyan inan teumpat kumpol roh-roh asoe nuraka." Maka meugeujak treuk. "Wahai Pulan bin Pulen," sigoe hôi mak meutuwah, iteubiet langsong roh nyan. Geutanyong, "Wahai anak muda, kenapa engkau di neraka? Bukankah dirimu ahli ibadah? Bukankah dirimu ahli tawaf Ka'bah? Bukankah dirimu pengkhatam Quran?" Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Abu, lôn memang ureueng teuga ibadah, lôn ureueng khatam Quran, lôn ureueng tawaf Ka'bah, tapi beunteupeu lé droeneuh. Justru tamong lôn lam nuraka kon kareuna maksiet lôn, tapi kareuna taat lôn." "Man peue meuleueh ngon taat kah?" "Kareuna leumak that bak lôn tawaf Ka'bah watée uroe. Kareuna lalée bak lôn khatam Quran teuh malam, sehingga ada kakak kandong lôn di pelosok desa, hana peureunah lôn jak saweue, hana peureunah lôn jak kalon. Pakon? Kon beungéh, kareuna lalée bak lôn ibadah, lalée bak lôn baca Quran, lalée bak lôn khatam Quran, lalée bak lôn tawaf Ka'bah. Tuwoe lôn woe bak kakak, kon beungéh, tuwoe ipeulalée lé ibadah, jeuet keu seubab tamong nuraka. Neupeugah bak geuhnyan, harta droeneuh i rumoh lôn, iyueb reunyeun lôn keubah, neucok harta, neujak bak kakak lôn, neusampaikan salam permohonan maaf lôn. Keusimpulan putra, aneuk muda nyoe diibadah lom biasa, itaat luar biasa, ditawaf Ka'bah, dikhatam Quran, ngon syara hana iwoe, kon kareuna unsur keubencian, kon kareuna unsur mupake, tapi kareuna lalée lam ibadah tuwoe iwoe, jeuet keu seubab tamong nuraka. Paki keuh ngon geutanyoe, han tajak lé bak gob cit tok gara-gara mupake. Ibadah beu-o mupake lom biasa. Nyang keujeuet peusan lôn malam nyoe, bék neumupake syara, bék neumupake katheb pake. 30 thon bansa Aceh dihudeb lam pake ngon RI. 30 thon bansa Aceh dihudeb lam aneuk beudé. 30 thon bansa Aceh meukeubeueng darah mirah di bumoe Aceh, meuribée yatim di Aceh, meuribée janda di Aceh. Katheb pake, katheb, katheb, katheb. Na deungoe meuana? Nyoe gampông Mari Beumeusaboh. Tuha sabe tuha beugét, tanyoe tuha contoh keu aneuk muda. Aneuk muda sabe aneuk muda beugét, aneuk muda ngon tuha beuklop. Bék peutheun ide droe, bék peutheun keulompok droe. Tanyoe aneuk muda, hormati mereka nyang tuha, minta saran bak ureuëng tuha. Abu, saran kamoe kiban keu kamoe nyoe. Nyang tuha-tuha, jok hak meu'en keu aneuk muda bacut. Putra keinginan mereka selama hana meulanggeh ngon syariat. Pakon meunan, ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk muda. Nyoe malam nyoe, meunyoe hana roh aneuk muda, hana gét lagée nyoe Teungku. Mereka punya seni, ék ipike keu bungong, ék ipike keu hias-hias nyoe, ék ipike keu balon. Man meunyoe aneuk muda masa Soeharto, ék ipike nyang ék Teungku. Tanyoe na umu 70 ka beudôh nyang tuha-tuha nyoe tanyoe sama-sama tapeugét dakwah maulud. Nyoe aneuk muda hai tem lé tapeugét gurau tu. Nyoe kon bungong Teungku peuleupeue u neulah inoe. Nyang keujeuet mat di, maka kita perlu merangkul pemuda untuk bangkit selamatkan agama. Na muphom peue hana? Na muphom peue hana? Aneuk muda lagée u muda, ie mamèh asoe meurasa. Aneuk muda bék lagée u groh, ie bék sung asoe payah boh. Ka, woe bak saleuem. Nyang terakhir keu lhée, paké ureuëng gara-gara wanita. Bak reubot si putra nyan, si putri nyan ka meupaké Bang Mia ngon Bang Helmi. Gara-gara reubot cewek, nyan cukôp bangai agam model nyan. Ho gata ka nyang remaja-maja, nyang muda-muda, jeuet keu agam bék ngon ujong. Laki-laki itu mesti sok jual mahal, bro. Laki-laki itu dak boleh jadi pengemis cinta. Sampai jak meulhö roro dara, itinang nyan ikhém nyan. Ya Allah, pakon lôn jeuet keu rebutan laki-laki. Padahai, ya Allah, lam cok uroe hana gét deuh ikalon pulang seupôt. Tapi tem rupa. Nyang gata-gata nyang muda-muda tanyoe buet musibah agam, bang. Bék keunyeh jeuet keu agam. Teukeudi ka meucewek tunangan jeuet pulang, terima. Contoh. Itelepon lé tunangan poh 3 malam. Trrrt, trrrt, geutar HP. Trrrt, trrrt, trrrt. Assalamualaikum, Dek. Waalaikumsalam, Bang. Peue na, Dek, poh-poh 3 malam? Soe meuninggai? Kon, deungoe lé. Dek, Abang, adek ka 3 malam adek istikharah. Deuh bak adek hana gét sagai. Teungoh tajak-jak dua, tujoh jalo patah dua. Droen iba siblah, kèe iba siblah. Makiban, Dek, ka lheueh adek pike-pike, Bang, sang bak hi tanyoe dua hana cocok. Man, ata abang singoh beungoh adek jak pulang ngon mak. Meuh nyang bang ba tunangan dua manyam, ija bajèe silop, singoh beungoh lôn jak pulang keu droeneuh, Bang. Isigam nyang ka iklik. Ya Allah, pakon? Abang han ék lagèe nyoe, peue salah abang? Abang keureuja uroe malam banting tulang hanya demi dirimu. Malèe kèe-kèe. Bèk meunan, seuôt aju. Oh, hana masalah. Nyan hana payah puwoe keu abang, cok kah aju. Nyan meuh dua manyam cok ju kah seudeukah lôn, nyan ija bajèe cok bajèe aju, hana payah puwoe keu abang, biasa mantong. Nyan meunan dikeue aneuk inong nyan, walau meulheueh nyan 2 minggu hana pajoh bu. Pane teuweuet bu man meuh dua manyam, simanyam 4 juta, dua manyam 8 juta. Ah, keuneuk peugah udah bèk neupakè-pakè nan deungoe, apalagi jak rupah-rupah cewek ka meulhö, ka teumumbok i keudè jeuniet, ya Allah. Peue persoalan bak rupah-rupah dek ti, ya Allah, ya Karim. Bèk ngu. Ka, wa wasat. Nyang keupeuet, nikmat paleng hebat lahé Muhammad na kheueh neupeurjuangkan harkat martabat perempuan. Nyoe ho droeneuh cut kak lôn adoe deungoe siat. Ureueng inong yoh gohlom lahé Nabi hana harga di mata jahiliyah. Begitu lahirnya bayi perempuan, dikeuh uruek itanom udép u. Pakon ureueng inong hana yum bak mata jahiliyah? Dikarenakan perempuan tidak boleh dibawa perang, dikarenakan perempuan mengundang aib keluarga, jeuet keu malèe keluarga. Maka ureueng inong dipeuabéh lam masa jahili. Lheueh lahé Nabi Muhammad, Nabi memperjuangkan hingga perempuan begitu mulia, perempuan begitu hebat berkat Rasulullah. Dubna hebat ureueng inong, ureueng inong hanjeuet dot-dot, ureueng inong hanjeuet poh-poh, hanjeuet beuntak-beuntak ureueng inong. Pakon? Karena perempuan makhluk paling lemah. Perempuan makhluk paling lembut. Perempuan makhluk halus alias jin. Tapi watèe tasurvei lapangan kon ot jin si ibateuh jin lom. Karena banyak laki-laki yang tergoda dengan perempuan, sedikit laki-laki tergoda dengan iblis. Uroe Minggu, ibang nyan ka isah lé jin lam geulinyueng. Ka beudôh ju. Ka arah honda-honda, ka boh kit beuleu bak sila, ka Ka pakat cewek nyang maén. Nyan isah lé Iblih. Dudoe tinggai ni, pat that jan habéh péng-péng tak ba geuleugong nyan. Poh 9 meutelepon lé hantu beulau nyan. "Assalamualaikum, Bang." "Waalaikumsalam." "Idi, Bang. Adek sepi kali rumah ni, Bang. Woi, adek sebel, yuk kita main-main. Bosan kali ni, Dek." "Hai, Dek, kèe hana péng." "Nggak usah péng, ada péng ma adek, Bang." Meugrui manoe ijak. Nyang meunoe isah lé Iblih nyan hana beukong. Nyoe kana dasar. Allah neupeujeuet phon Nabi Adam ngon Hawa lam syeuruga. Allah neupeugah bak Adam, "Bèk pajoh boh kayèe nyan kah peuteubiet lam syeuruga," igoda lé Iblih. "Adam, kah geupeungeut lé Allah, Adam, nyan boh kayèe nyan beunama khuldi. Meunyoe kapajoh boh khuldi, kekal lam syeuruga, Adam." Teunyata Nabi Adam hana teukecoh ngon rayuan Iblih. Ibeudôh Iblih, ijak bak Siti Hawa. Teugoda Hawa, neubeudôh Siti Hawa, neugoda Nabi Adam. Tergodalah Adam dengan rayuan Siti Hawa. Meunyoe meunan, Iblih untuk ilawan ureueng agam hék icut. Tapi meunyoe ureueng inong asèe sigoe goda teugoda. Sedangkan untuk goda ureueng agam leubeh teumbus igoda lé ureueng inong daripada igoda lé Iblih. Contoh droeneuh mak i rumoh ngon lakoe neuh. Geukheun lé aneuk droen ya inong, "Ayah, ayah, ayah, neubloe HP saboh keu lôn." Palak ayah HP nyoe, HP jih gob hék meuteureuki. Neudhot aneuk neuh. Singoh beungoh pajoh bu beungoh, droeneuh neudong di sampéng lakoe, neurot-urot rueng lakoe, teungoh lakoe pajoh bu. Peue neukheun, "Ayah, teubak tari neudhot di kakak beuklam." Peue na aneuk neuh laén? Cit tok nyan saboh aneuk teubak meunan dari kreueh su neuh. Keu soe keuneuk bi péng cit tok, keu soe, keu soe? Nyoe kon keu jih. Leumoh ureueng agam. Peue geukheun bak droeneuh? "Hai, tacok péng lam ATM, tajak gata u Jeunieb lé tamita HP saboh keu jih." Teusuet, teusuet ngon godaan ureueng inong.